noh. Pettidel on päris mingi kilode. Ma arvan, et mingi umbes 60 kilo meil varustus. Vaatame, ma tulen ka peale. Või lähed üksi ära või? Ja sa võid sinna tulla. Väsitav. Väsitav päev. Lõutate, et tunned kohe keha kiinni. Kull väsitav peab. Ei kaks tõrva. Nii hea lusikas on täis. On. On küll, jah. Jumala mõnusel. Prunnil. Päris robust. Puu aluga. Samal ajal on ka nagu turvaelement. Kaks ühes.
saad näpude pihta lüüa kellegi, kaskab tegi ligi toik. Lusik. Nagu mäglaidi taskulamp vaata samasugune. Lusikas ja siis kala surmamise.